Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hás gorí mosalila Rohingya musolmanor dil sáñte dua. Ziyán Mistar Muhammad Sharif Arkani Rohingya Muslim, UN or chief Mistar Antonio Guterres torfóttun dase Rohingya mozlum koumor uore dase beci afsus gorí kessú hotá hoó zar. Ziyán ore niki dase Bormar military boro Min Aung Hlaing e dase híbar uggwá Bormar military azazir dinor mocuwara modde dase kessú Rohingyar hélaf hotá hoiyé de híyan ore dase UN or chief e beca beci dhorai, perecani, ocanti gorédde híyano zana. Bormar military boro Min Aung Hlaing e dase Rohingya koumor uore dase kessú hotá hoiyé de híyanor mutallek UN or chief Mistar Antonio Guterres torfóttun dase yián hoó zadde hondilla, Bormar military Min Aung Hlaing e dase zeén niki Rohingyar Muslim minority uore dase kessú muhálek hotá hoó giyé, ziyánor niki beci ocanti lage de héndilla. UN or chief Mistar Antonio Guterres e cómbaror thaimor modde dase yián open gorí hoór, Bormar military Min Aung Hlaing e dase ekkán híte dase declare goijjé de hondilla hoilé dase Rohingya musolman hoó de ibá dase kessú noó, zeén niki oinno other ethnic group or dhikka Rohingya hoó de ibá dase decór dase hókdar noó buli hoói, ítara kessú noó buli hoói dase Min Aung Hlaing e dase military beggúnore dola gorí uggwá meeting or modde dase mocuwara modde decór uggwá endilla mahól gorí de héndilla thaimor modde dase Rohingya hoó de ibá kessú decór hókdar noó buli hoói declare goijjé de híyanore UN or chief e beci perecani gorér. Chief Mistar Antonio Guterres dase yiánore cók gorér, ziyán niki Bormar military Min Aung Hlaing e dase hoódde Rohingya hoó de ibá dase decór honó hókdar noó, ítara kessú noó buli hoói, zeén niki oinno dase ethnic ókkol, oinno dase thairunsa koum asé hítarar dhikka hókdar noó buli hoói Min Aung Hlaing e hoiyé de híyanore beca beci cók gorér. Yar bade dase endilla military beggúnore dola gorí dase Bormar leader e dase yiánore dase húciyari gorí de hoódde hondilla, zeén niki tarár uore dase hás gorí Rohingya musolmanor uore dase endilla naforoti, hénsa, gínai gorí de endilla hotá ókkol hoór, zibá niki uggwá tarár culture hamoni modde dase Min Aung Hlaing e hotá hoiyé de híyanore beci cók gorér buli hoói UN or chief e hoór. Yar bade dase UN or chief Mistar Antonio Guterres e dase aró ekkán hoór, endilla dase Min Aung Hlaing e dase cómbaror thaimot zeén niki uttoror Kachin state hoó de Kachin Pyinor modde dase uggwá mocuwara modde dase yiánore hoódde hondilla Rohingya hoó de ibáre dase Bangali hoói estemal gorér, ziyán niki cómbaror thaimot Kachin state or modde uggwá hamoni goijjíl híbar modde. Zeén niki Rohingya hoó de ibá dase añárar decótta noó, iín dase honó hókdar noó buli hoói Rohingya hoó de ibáre Bangali hoói estemal gorér. Yiánore dase beca beci perecani gorér. Zeén niki Bormar modde zedún niki minority ethnic group ókkol asé, endilla kisumor Rohingya hoó de ibá noó. Zeén niki Rohingya bade beggún dase decór hókdar, Rohingya hoó de ibá hoó de decór hókdar noó buli hoói de, ítara kessú noó buli hoói Min Aung Hlaing e dase uttoror Kachin state or modde dase mocuwara modde hoiyé. Yiánor uore dase UN or chief e beci afsusot asé. Aró dase endilla kisumor tension or mamela, perecanir mamela ói zargói. Kiyólla hoilé dase, zeén niki Rohingya hoó de ibáre Bangali hoói estemal gorér, ar Rohingya ye dase ziyán niki tarár hókolla demand gorér, tarár rightful citizenship olla ziyán hoór híyanor mutalek dase, zeén niki aró dase endilla tarár dase Bangali hoói, Bangali hoói taráre demand gorér, zeén niki citizenship olla ziyánore niki dase hás gorí Bangladecór Dhaka Tribune or hóboror modde hoiyé. Zeén niki military Min Aung Hlaing e dase Rohingyare dase Bangali hoói demand gorér, zeén niki tará Bangali ín Bangali decótta buli hoói estemal gorédde híyanore beci perecanit asé. United Nations or Secretary General Mistar Antonio Guterres e dase aró hoódde hondilla, endilla dase kessú dase homot 7 lakor uore foijjonto Rohingya musolman ókkolore mari dóri durai di félaiyé, zeén niki Borma loi bazáiya atarafor dec Bangladecót, zibá niki August macór thaimor modde endilla hás gorí Bormar military army ókkole dase Rohingya koumore dase beca beci zulum ókkol goijjé de híyanore dase United Nation e dase, UN e hoódde yiánore dase ethnic cleansing buli hoói dase UN e hoór, zibá niki ibá uggwá koum fura de karwai. Zeén niki hás gorí Rohingya hoó de ibáre Min Aung Hlaing e dase Bangali hoói estemal gorí, ítarattún dase Bangali hoói citizen hoói demand gora foribo hoói Min Aung Hlaing e dase hoiyé de híyanore Dhaka Tribune or modde icára gorí zana. Endilla Bormar hókumote dase yián hoór, zibá niki hás gorí endilla Añára dase o maincór uore dase operation solaiyí, zibá niki Arkanor modde dase endilla añárar loi muhálef goijjé tarár loi dase operation solaiyí hoi Bormar hókumote hoór. Lekin Bormar hókumote hoilé yó UN e dase yiánor sáf gorí zanai didde hondilla hoilé dase hás gorí Rohingya koumore bekusur manúic ókkol mari dóri decóttu neelai di félaiyé. Yar baade dase endilla Bormar leader zibá niki Myanmar's leader de facto minister Aung San Suu Kyi dase uggúa Nobel hásil goijjé de uggúa maiya. Zibá niki dase hás gorí héndilla Rohingyar mutalek dase cántir hotá hoiyá Rohingyare zulum gorédde híyanor honókkan dase action loi no fare, Rohingyare mara dóra gorédde híyano bon gorí no fare bóli hoi dase uggúa Nobel hásil goijjé de duniyar modde dase endilla uggúa dase manúic maiyafua zibá niki Myanmar's leader de facto minister Aung San Suu Kyi foijjonto dase aij foijjonto cúp mari asé. Rohingya koumore zulum gorédde yiánor honókkan mamela no ruké bóli hoi UN or chief Mister Antonio Guterres e hóboror modde hoiyé. Chief Mister Antonio Guterres e dase aró ekkán yián hoór, zeén niki Rohingya musolmanore dase nizor wotonot Bangladecóttu Bormar modde nizor wotonot donor modde dase Rohingya koumore dase cúndor gorí dase hálotore thík gorí dase diya foribó. Ar Rohingya koumore dase nizor góror modde wafes zaibar age tarár moncá maik loi, tarár izzot loi dase, tarár hefazoti entezam loi dase cúndor gorí dase taráre diya foribó hoi, taráttu héndilla gorí zai fara foribó bóli hoi UN or chief Mister Antonio Guterres e hóboror modde hoiyé. Endilla United Nations Security Council e dase yiánoré acá gorér, zeén niki Bormar modde sófor goríbolla foila baror cúrut hát barai dase Rohingyar refugee r hálotor muckilotor mamelaré saibólla, zeén niki ehón dase hás gorí hoitó sailé aij foijjonto dase Rohingya koumolla dase honókkan dase green light endilla sóiyi ekkán dase sóiyi United Nations Security Council Bormar modde zaibo hoóde endilla ekkán dase honókkan dase for dase dahá no zar, zeén niki Bormar modde sófor gorónor Bormar hókumote dase United Nations Security Council ore dase honókkan dase aijjó cúndor gorí ekkán dase torika dahái no der. Aij foijjonto dase Rohingyar hálot bicí nazuk. Ar Rohingyar koumor uore dase Rohingyare dase Bormar military boro Min Aung Hlaing e dase Rohingyare dase Bangali hoi estemal gorí aij foijjonto naforoti héen ókkol hotá ókkol hoó, zeén niki uttoror Kachin State or modde cómbar thaimor modde hítara uggúa de mahalor mocuwarar modde dase hóboror modde dase hoiyé de híyanoré UN or chief e beci beci cók gorér, beca beci dhorai giyé de híyano zanai diyé. Aij foijjonto dase Rohingyar hálot bicí nazuk, ar Rohingyare dile dase nizor hók loi diya foribó bóli hoi UN or chief e hoiyé. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.